vamos a proceder ahora a conectar el condensador electrolítico que tenemos acá, donde vamos a hacer lo siguiente. El negativo del condensador va para el pin 1 de nuestro circuito integrado 555 y el otro lado para el pin 2. Es decir, que el condensador va entre el pin 1 y el pin 2 de nuestro circuito integrado. Vamos a acercarlo un poco para verlo. Bien, el otro paso es conectar el pin 4 de nuestro circuito integrado 555 al positivo de nuestro protoboard, que es la parte superior de la regleta horizontal. Y nos podamos dar cuenta que los dos cables rojos es como si estuviesen conectados al mismo sitio, es decir, a la parte superior, que viene siendo el positivo de nuestro protoboard. Y el pin 1, que es este cable azul de nuestro 555, va a la parte inferior, que es el negativo de nuestro protoboard. Hola, bienvenidos a Electrónica para Niños. Tenemos nuestro protoboard donde vamos a hacer los circuitos electrónicos. Tenemos un diodo LED, resistencias de diferentes valores, circuitos integrados, condensadores. Atrás tenemos un potenciómetro. Qué belleza de mundo es este de la electrónica. Por eso, niños, síganos paso a paso en Electrónica para Niños y verán cómo podemos desarrollar diferentes proyectos para la escuela o como hobby. Disfruten Electrónica para Niños. Una vez teniendo esto, vamos a conectar ahora la resistencia de 1K a el circuito integrado 555, es decir, al pin 3. Vamos a conectarlo por acá para que se vea bien y lo dejamos listo. Ok, ya tenemos nuestra resistencia conectada allí. Vamos a buscar ahora nuestro diodo. En este caso voy a utilizar un diodo LED amarillo, de color amarillo, para cambiar un poquito. Y lo conectamos. Recuerden que la parte negativa del diodo, que es la pata más corta o la que está biselada, es el negativo. Y la pata más larga o la que no está biselada es el positivo. Procedo entonces a conectar el negativo del diodo a el negativo del protoboard y el positivo del diodo LED al otro extremo de la resistencia. Recuerden que el extremo o el primer extremo de la resistencia va al pin 3 del 555. Muy bien, el otro paso es conectar nuestro potenciómetro a el pin 6 y pin 7 del circuito integrado 555. Recuerda que tenía 3 paticas. Bueno, solamente vamos a utilizar 2. La del centro siempre se va a utilizar, y con cualquiera de los extremos, ¿sí? Ya sea con la primera o con la tercera, pero la central es la que siempre se va a utilizar. Entonces utilizamos esas 2 paticas, las introducimos entre el pin 6 y el pin 7 y lo dejamos aquí.
para poderlo variar más tarde. Recuerden que este fue el circuito anterior, es decir, el de la luz intermitente. Ahora vamos a probarlo, debe funcionar correctamente y procederemos a hacer otro tipo de arreglo. ¿A dónde queremos llegar? Con el programa Electrónica para Niños, queremos dar a conocer de forma colorida y divertida la importancia de esa ciencia maravillosa que es la electrónica. Animaciones, caricaturas, música, efectos de audio y video, colores y texturas ayudan a la realización y obtención de los objetivos propuestos en nuestro programa Electrónica para Niños. ¿En cuánto tiempo mi hijo aprenderá eso? El niño aprenderá esta ciencia al seguir paso a paso cada capítulo propuesto, el cual es explicado en todo su detalle en el video. Además, cada kit integra todos los materiales para su realización, por lo que su hijo obtendrá resultados a partir del primer capítulo. ¿Existen riesgos eléctricos? No existen riesgos eléctricos en la construcción de los circuitos del programa Electrónica para Niños. El niño aprenderá sobre instalaciones eléctricas normales. El niño estará en capacidad de realizar instalaciones eléctricas y electrónicas de gran envergadura. Sin embargo, la realización de los circuitos jamás representarán riesgos, ya que solo se usarán baterías, pilas y adaptadores para su realización. En general, Electrónica para Niños es un programa educativo que enseña electricidad y electrónica de manera colorida y divertida, sin riesgos. Los conocimientos adquiridos podrán ser usados en la escuela y en el hogar para múltiples usos. Bien, vamos ahora a proceder a conectar el positivo y el negativo de la batería. Ok. Recuerdan que el cable azul lo íbamos a utilizar como negativo y el cable rojo lo vamos a utilizar como positivo. Vamos a conectar entonces el cable azul al lado negativo de nuestro protoboard, que vendría siendo este. Sí, vamos a colocarlo por aquí para que se pueda ver bien. La parte inferior del protoboard y el cable rojo al positivo, que es la parte superior de la regleta horizontal de nuestro protoboard. Tenemos positivo y negativo conectados. Muy bien, niños, ahora vamos a proceder a utilizar nuestra batería de 9 voltios que viene incluida en el kit de Electrónica para Niños, ¿sí? Que tiene sus caimancitos. Vamos a sacarla de la bolsa y vamos a proceder a conectar los caimanes a los cables que ya tenemos ahí conectados. Entonces empezamos. Tenemos el cable rojo, que viene siendo el positivo, y el cable negro, que viene siendo el negativo. Procedamos entonces. Negativo con el azul, negativo con el azul y el positivo con el rojo. Si se dan cuenta, ya empezó a hacer las intermitencias nuestro diodo LED. Y vamos a variar nuestro potenciómetro que tenemos acá para que podamos ver las intermitencias un poco más lentas o un poco más rápidas debido a la resistencia interna que tiene nuestro potenciómetro. Vamos a girarlo lentamente hacia el otro lado y observamos que empieza a parpadear mucho más rápido.
Muy bien.